purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno saṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno sāvakasaṅgho, sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato saṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo taṃ lokassāti. Sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno vido anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato saṅgho, ujupaṭipanno bhagavato ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Itipi so vijjācaraṇasampanno sikko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno saṅgho, ñāyapaṭipanno sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Sādhu anumodāmi sādhu. เอา ต่อไปนิมนต์ท่านพระอาจารย์ท่านเขียนชื่อสิงห์เนี่ยนะ หลานเงิน 1 บาทเนี่ยเนาะ เป็นเงิน 500,000 กีบ ถวายทานพระนะ ในทางในทางลำเนาะ สันทะเลเนาะ ในสายทางลำเนาะ Sādhu anumodāmi. ต่อไปนิมนต์ท่านพระสุขุมวิทย์ ศิโรจน์ ถวายเงิน 1 บาทเนาะ เป็นในทางลำเนาะ พร้อมเพรียงกันเด้อ สาธุอนุโมทนา Sādhu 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 anumodāmi sādhu. เอา ต่อไปเนาะ ครอบครัวเนาะ ได้เข้าถวายหลานเงินหลานคำ เดี๋ยวเปิดชุดเงินในทางลำเนาะ เอา ขอให้ผู้เกียรติเจริญพรเชิญเนาะ ข้างหลังได้เป็น Sādhu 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 anumodāmi. ต่อไปเดินทางเชิญทางหลังเวทเนาะ จะเป็นเจ้าภาพถวายขอแรงตั้งเนาะ เอา ต่อไปเด้อ สาธุกันเด้อ เอา ลูกนักหน่อย Sādhu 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 anumodāmi. ต่อไปเชิญท่านเชิญท่านผ่านมาผู้การ เอากระเทียมเด้อ เชิญสาธุการ Sādhu sādhu anumodāmi. มีแผนสมภารเนาะ แผนสมภารนี่มีพระอาจารย์ขาว พระอาจารย์ธรรมสอน ถวายแผนสมภารอีก 1 ล้าน มีอาหารเนาะ ถวายเสนอนะ เป็นคนที่จะทำในทั้งดำเนาะ 5 ล้านกีบเนาะ อันนี้เป็นตัวผลิตเนาะ 1 ล้านกีบ อนุโมทนาสาธุ ทุกท่านเอาบุญเด้อ ขอให้สาธุ สาธุ อนุโมทนา ขอสำหรับเจ้าภาพสภาทั้งหลาย หลาย เป็นเจ้าภาพนะครับ ก็เลยเนาะ เอาเรื่องเลยเนาะ เอาทั้งสามองค์เนี่ยก็ขอเป็นแล้วเป็นอาจารย์ในเรื่องต้นนี้ทางสุดท้ายเป็นเจ้าภาพในการนำพาพระสงฆ์เนาะ เป็นเจ้าภาพในการที่เราร่วมสอบแสง Padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. เอาเชิญเด้อ เจ้าภาพ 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 อันนี้ก็ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ แต่ว่ามีความเสียสละ อยู่ในวัดในวา ในศาสนา ในพระสังฆเจ้า รับใช้เนาะ จิตประสงค์ รับใช้เด็กผู้น้อง เนาะ อนุโมทนาบุญ ให้เป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ได้เลิกเนาะ อธิษฐานเนี่ย พอแล้วเนี่ย อธิษฐานแล้วเนี่ย อธิษฐาน สงบกายสงบใจ เนาะ อธิษฐานจิตมันก็ตอบเลยนะ หลังจากอันนี้ก็ให้ออกเป็นโยมเฮาเนาะ งานนี้งานเดือนวันที่ 4 นี่เนาะ ก็อาจจะอาบน้ำเนาะ หลังจากที่ว่าตอนนี้นะ มันก็อาจจะเริ่มให้ อาจารย์ ท่านผู้มาสอน ผู้ปัญญา ท่านผู้รับธรรม รับงานอยู่บนบทงานวัดวาศาสนา ศาสนาพัฒนา แต่ว่าห้าม ผู้การให้เป็นพิเศษนี้ เป็นงานเป็นสมภารเป็นผู้การ ที่เป็นเรื่องเป็นงานปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะ ในความธรรมอยู่ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนั้นเป็นพระสังฆเจ้าพระสังฆเจ้าพระสังฆเจ้าเฮา เรียนที่เป็นงานที่เป็นผู้ชายเฉพาะผู้เป็นงานเป็นผู้แทน ขอให้เราเป็นงานเป็นคนสังฆเจ้า เราจะเป็นสังฆเจ้าเป็นผู้บ้าน เป็นเรื่องของท่านเป็นผู้สอนเนาะ โดยพระบาลีของเราเนาะ หาจะได้ฟังเรื่องนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลของเราทั้งหลาย ที่ได้มา มาเป็นความสุขความบุญ ให้กับครูบาอาจารย์